choyamba chimene tikuchiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi chidwi cha masahaba pa kuphunzira zinthu zokhudzana ndi chipembedzo chawo. Chidwi cha masahaba zokhudzana ndi chipembedzo, tikuona kuti mu hadithi imeneyi masahaba adatumiza ana awo achichepere, adapita kuti akaphunzire kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Nde zimenezi zilipatsanso chitsanzo mwa inu ndi ine kuti tizikhala nazo chidwi kuti mwana wathu aphunzire za chipembedzo. Amati fodya mpanazale kapena kuongola mtengo mpoyamba, mwana kuti aongoke zimafunika kulimbikira kumayambiriro. Nde titengere chitsanzo pamenepa kuti masahaba adatumiza ana awo achichepere kukaphunzira kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Chinanso chimene tikuchiona pamene papa ndi chidwi cha achinyamata apa nthawi ya mtumiki pakuphunzira za chipembedzo, kuti adakhala ndi chidwi chokakhala ndi mtumiki sallallahu alaihi wasallama ndi kumakaphunzira ngakhala adali achichepere. Nde wachinyamata asazinamize kuti iyayi ine ndidzayamba kutsatira za chipembedzo ndikadzakalamba, iyayi ndikadzakwatira pamene ndidzayambe kutsatira za chipembedzozi zoswalizi, koma panopa iyayi panopa ndimapanga za chinyamata. Ndi angati mwa achichepere amene amwalira, ndi angati mwa akuluakulu amene akadali moyo, ndi angati akuluakulu amene atsogoza kumapita kukayika maliro achinyamata. Nde imfa simadikira kuti udzakulekaye, umamwalira nthawi ina iliyonse. Nde munthu ukuyeneka kuchilimika pakutsatira za chipembedzo at every stage ya umoyo wako. China chimene tikuchiphunzira pamenepa ndi makhalidwe abwino a mtumiki sallallahu alaihi wasallama monga mphunzitsi. Mtumiki adali mphunzitsi wabwino, ndipo akufotokoza amene akutipatsira hadithi imeneyi kuti ndipo mtumiki adali kwa ifeyo mu nthawi imene tidakhala naye tikuphunzira, adali wachifundo kwa ife. Nde mphunzitsi akuyenekanso kukhala wachifundo kwa munthu amene akumuphunzitsa. Mwana asamakhale kwakuopa kuti kumene kuja sindikapita, ndikangopita kumene kuja astazi amene aja amakwapula. Sitikunena kuti mwana asamupange discipline, koma kuti akuyenekanso kukhala ndi malimiti kumuonetsera chifundo mwana uja. Akuyeneka kupanga develop chikondi kuti mwana uja azikhala ndi khumbokhumboso nayenso lodzafuna kukhala shekhe, kapena kuti shekhe uja azikhala role model kwa mwanayu. Ndiye tikuona kuti mmene mtumiki sallallahu alaihi wasallam akufotokozera kuti adali wachifundo kwa achinyamata amenewa. China chimene tikuchiona pamenepa ndi chakuti nzofunikira ngati tikutumiza, ngati papezeka mwayi oti titumize anthu okaphunzira, anthu amene tikuyeneka kuwatumiza kwambiri akuyeneka kukhala achinyamata, kamba kuti achinyamata amakhala ndi memory ya fresh, ndipo amakhala ndi capability yoloweza zinthu kusiyana ndi munthu wamkulu. Ndiye ngati papezeka mwayi wa scholarship, tiyeni tatumizeni achinyamata. Ife anthu akuluakulu tisakakamire kuti ayi kumeneko ndipita ndine kumachita kuti uli ndi madigiri ena kale. Tikuona pamenepa kuti masahaba adatumiza achinyamata awo kupita kumene kuja. China chimene tikuchiphunzira pamenepa ndi chakuti kamba kakuti zinthu zina zimene waziphunzira ukuzikumbukira, zina ukuziyiwala, zimenezo zisampange discourage student pakuphunzira zinthu za chipembedzo. Tikumva nareta amene akufotokoza hadithi imene kuti mtumiki adatchula zinthu zambirimbiri pamene amatiphunzitsa zoti tizikapanga tikabwerera ku areas kwathu. Ndipo muzimene adafotokoza zina ndikuzikumbukira, zina ndikuziyiwala, sindingathe kuzikumbukira. Nde ngati zina ukukumbukira zina usakukumbukira, chimene chisakhale chinthu chokupanga discourage kuti usakhale ophunzira kumakaphunzira kapena kumakasakasaka maphunziro. Chinanso chimene tikuyenera kuchiphunzira pamenepa makamaka kwa ife makolo ndi chakuti ana aja pambuyo poti tatumiza akaphunzira, tikuyenereka kuti maudindo amene tinali nawo aja tiwapatsa achinyamata aja awapange azimu maudindo aja, ndefe tidzayang'anira mmene akuyendetsera zinthu. Timatheka kutumiza mwana kati mtumiza ku skulu, kati mtumiza ku university ina ya Chisilamu, akabwera kumene kuja tikupezekabe kuti maudindo aja amene tinali nawo aja tangokakamirabe. Ndeko machita kudikira kuti ife timwalire kena kwa chinyamata aja tidzalowa pa udindo. Koma kuti zofunika kuti maudindo amene aja achinyamata aja akabwera tikuyeneka kuti apatse maudindo nde adziyendetsa, ife tidziwayang'anira nkumapanga guide kuti pamenepo mutatere. Ngati mmene adapangira pa mtumiki kuti pambuyo poti achinyamata aphunzira adawauza kuti mupita kumeneko nde mudzikatsogolera anthu, kusonyeza kuti anthu amene akuyeneka kukhala pa maudindo akuyenekanso kukhala ndi knowledge iko yokhudzana ndi zachipembedzo.